Donc maintenant نجو نحكيو على الملخص المفيد. انا ديت الباك تاعي ب 16 ولا ديت الباك تاعي ب 17، est-ce que ندير صيدلة ولا ما نديرش صيدله؟ السلام عليكم، معكم علي محمد الامين، دكتور في الصيدله. تحصلت على الدبلوم تاعي سنة 2020 في بليده، وعندي aussi un master 2 en management de projet innovation biotechnologie pharmaceutique à Montpellier. و maintenant راني toujours في la même ville باش ندير المعادلة تاع الشهادة تاعي الجزائرية هنا في فرنسا. اليوم جيت خصيصا للناس اللي جابت الباك وراهي حابة تعرف معلومات اكثر عن تخصص الصيدله، خصوصا في الجزائر، لانه في فرنسا les inscriptions خلاص فاتوا، راح يكونوا pour l'année prochaine، سما à partir du mois de septembre. تبعوني مور هذا la vidéo، انا نحكي لكم de A à Z على les démarches اللي ديروهم باش تقراو التخصصات الطبية في فرنسا. نبداو الان مع تخصص الصيدله. تخصص الصيدله هو احد التخصصات الطبية في الجزائر، راح يمنحك الشهادة تاع دكتور، يعني كي تدي الدبلوم تاعك راح تكون considéré comme un docteur في الصيدله. والحاجة لازم تعرفوها انه هذا التخصص هو une spécialité classique، يعني ال cursus تاعها كلاسيك، ما كاش ماشي licence LMD دكتوراه. كي راح تكمل 6 سنين تاعك directement راح تكون دكتور في الصيدله. و les études en pharmacie في الجزائر نقدروا نقسموهم ثلاث اطوار. هذوك 6 سنين حيكونوا ثلاث اطوار، يعني la première، la deuxième année c'est الطور الاول مع شوية من la troisième année، و la quatrième année و cinquième année ولا le reste تاع ال troisième année هو الطور الثاني، و la sixième année هو الطور الثالث. الطور الاول هو نقدروا نسميوهم des sciences générales، فيهم راح تديو des bases تاع هذا التخصص، يعني راح تقراو علم التشريح، l'anatomie، la biologie cellulaire، la biologie végétale، راح تقراو aussi la physiologie تاع الجسم الانسان et la physiopathologie تاعها. هادو باش مع ديك كي تقراو على الادوية راح تعرفوا وين راح ياثروا وكيفاش راح ياثروا وعلاش راح ياثروا في هذاك العضو. لازم تكون عندكم معلومات عن la physiologie، la physiopathologie تاع الانسان. وثاني راح تقراو كما قلت لكم الرياضيات والفيزياء وكل انواع الكيمياء، يعني كاين اربعة ولا خمسه، كاين الكيمياء العامه، la chimie générale، la chimie analytique التحليليه، la chimie organique العضويه، كاين aussi la biochimie، وكاين la chimie thérapeutique اللي هي spécialement باش تعرفوا كيفاش نخدموا الدواء. سما une fois راح ديروا هذه la base en sciences générales، راح تدخلوا في la troisième année، le reste تاع troisième année، quatrième، cinquième année، في les sciences approfondies. هذو هي les 3 ans، هما 3 سنين الحلوين كاع في la pharmacie، وراح ينقسموا ل trois blocs. Le bloc الاول اللي راح تقراوه راح يكون bloc تاع les médicaments، كاين فيها la pharmacologie، la pharmacognosie، aussi la pharmacie clinique. هادو ما تعرفوا vraiment الدواوات كيفاش ينخدموا، aussi la chimie thérapeutique، يعني راح تعرفوا الدواء كيفاش راح يخدم، كيفاش راح ياثر في جسم الانسان، وشنو هما les interactions médicamenteuses اللي كاين بهم، وشنو هما الاعراض الجانبيه، وشنو هما دواعي الاستعمال، وشنو هما aussi موانع الاستعمال. يعني هذا هو اللي راح تعرفوا فيه vraiment les médicaments، comment ils vont agir في ال corps تاعنا. Après كاين le deuxième bloc، c'est le bloc تاع la biologie. Après كاين le deuxième bloc، c'est le bloc تاع la biologie. في هذا le bloc، pardon، تقراو بزاف بزاف les modules. تقراو par exemple l'immunologie، la toxicologie، يعني تقراو على كل حاجة biologique، باش une fois يجي عندكم un bilan biologique ولا يجيكم un patient، تشوفوا ال bilan تاعو، تقدروا تعرفوا واش عنده وتقدروا توريونتيوه vers un tel ولا vers un tel spécialiste، ولا تعطوا ولا تشوفوا les médicaments تاعو هذوك اللي داهم، est-ce que زعما ils correspondent على واش l'état اللي راهو فيها ولا لا لا، ولا لازم يبدل دواء ولا لازم يعاود يشوف un médecin. Après كاين le troisième bloc اللي هو le bloc industriel، c'est un bloc qui est assez important aussi. فيه راح تقراو على l'aspect industriel تاع la pharmacie، يعني راح تقراو la galénique دوا، la formulation chimique تاع les médicaments، la réglementation تاع les médicaments، راح تقراو شوية على l'assurance qualité، شوية على ال market access، على ال marketing، على ال contrôle qualité، على la pharmacovigilance. يعني vraiment c'est un autre monde تاع la pharmacie qui est aussi intéressant. ومن بعد يجي الطور الثالث، الطور الثالث اللي راح يكون surtout la sixième année. هذه la sixième année c'est l'internat ولا c'est une année bloquée اللي فيها ما كاش قرايه، يعني une fois راح تكملوا la cinquième année تاعكم، c'est comme si كملتوا la pharmacie، حيبقى لكم juste des stages à faire. كاين un stage hospitalier entre 6 et 9 mois، je sais pas combien il va durer، ça dépend les universités je pense، مع un stage en industrie pharmaceutique حيكون entre 2 et 3 mois ولا 1 mois aussi. و en plus de ça راح ديروا la thèse تاع fin d'études تاعكم باش تدوا le titre تاع docteur en pharmacie. في وقتي كنا نديروا une thèse، mais maintenant je pense ولات un article scientifique. Après، قبل ما نحكي ونكملوا الحكاية على ال cursus، كاين un point très important لازم تعرفوا باللي راح تقراو en langue étrangère. في وقتي كانت le français، دوكا je sais pas راح تقراو en français ولا en anglais. Donc je vous conseille هكا باش تتعلموا شوية هذيك la langue اللي راح تقراو بها، parce que راح تعاونكم بزاف. دركا une fois حكينا على التخصص تاع الصيدله، لازم نحكيو على un point très important aussi: واش نقدر نخدم plus tard en tant que صيدلي؟ هنا لازم نحبسو ولازم نفهمكم في واحد deux concepts. حنا généralement un الصيدلي هو الصيدلي اللي حتشوفه قدامك عنده une pharmacie، ولا في la langue تاعنا ثاني نقدر نقولوا الصيدلي هو الانسان يخدم دواء. في وقتنا الحالي، surtout في الجزائر، نقدر نقول لكم باللي هذو مفاهيم غلطه. علاش؟ لانه maintenant الصيدلي باش تفتح صيدلية تاعك لازم لك une autorisation تعطيها لك الدولة اللي تسمى l'agrément، و maintenant الجزائر complet راهي presque saturée، يعني باش تقدر تفتح صيدلية بلا ما تشريها راهي presque من سبع المستحيلات. انا كملت في بليده، عندي قل عامين 3، راني مكلاسي فوق ال1000، سما صعيبة بزاف. سما باش تفتح صيدلية تاعك ما تقدرش، لازم تشري صيدليه، وباش تشريها تسقام لك بين مليار و3 ملاير، يعني c'est ماشي donné à tout le monde. وثانيك باش تخدم الدواء في الجزائر ما كاش généralement هكا. حنا نخترعوا دواء جديد باش نخدموا دواء. ال rôle تاع الصيدلي ماشي هو اللي يدير la production. حنا نخدموا نسوبرفيزيو la production، حيكونوا des opérateurs اللي يقراو des chimies industrielles ولا اللي هما راح يديروا la production هذيك. سما هادو زوج مفاهيم لازم تنحيهم. هذا لا يمنع أن الصيدلي عنده عدة ميادين، عدة مجالات يقدر يخدم فيهم ويقدر يدخل un salaire qui n'est pas négligeable. نبداو، كاين ثاني entre 3 ولا 4 catégories يقدر يخدم فيهم الصيدلي. الحاجة الاولى هي l'hôpital، يعني un pharmacien généraliste qui a fini ses 6 ans هذوك تاع les études يقدر يخدم comme un pharmacien hospitalier في السبيطار، وهذه c'est un point important parce que à l'étranger باش تخدم في l'hôpital لازم تكون داير spécialité. في الجزائر لازم تجوز juste un concours، وعلى حسب l'expérience تاعك، على حسب الاقدميه، على حسب ال cursus تاعك، يشوفوك اذا تقدر تديه تخدم فما ولا ما تقدرش. وما كاش بزاف les postes، mais je connais pas mal de gens qui travaillent في les hôpitaux maintenant. تقدر تخدم même في les cliniques privées، parce que maintenant je pense ولاو مع la réglementation algérienne ولا تيكزيستي، لازم يكون une pharmacie في chaque structure هكايا تاع سبيطار ولا une clinique privée. واش تقدر تخدم ثاني؟ تقدر تخدم في la pharmacie de ville هكا، la pharmacie d'officine. صح، certes مش تقدر تفتح la pharmacie تاعك بالك حتى مور 20 ans ولا 25 ans، mais تقدر تخدم en tant que pharmacien adjoint ولا en tant que pharmacien assistant dans une pharmacie. لازم نحكيو على les salaires، je sais que c'est un point important pour toi. جبت الباك، généralement حاب تصوفي حياتك. Les salaires يبداو entre 40,000 دينار حتى 150,000 دينار، من 4 ملايين حتى 15 مليون. Ça dépend ال potentiel تاع la pharmacie، ça dépend وين جايه، ça dépend la ville، ça dépend l'expérience تاعك، ça dépend les compétences تاعك. اسمها هذا c'est un point important لازم ديروه في حسابكم. و généralement la majorité تاع les pharmacies يخدموا في la pharmacie d'officine. La troisième catégorie وين تقدر تخدم هي l'industrie pharmaceutique، وهنا c'est la catégorie la plus importante. هنا la catégorie كاين plein d'opportunités وين تقدر تخدم، soit en Algérie ولا à l'étranger، même avec votre diplôme algérien. تقدر تخدم في l'assurance qualité، في ال contrôle qualité، في la pharmacovigilance، تخدم في ال market access، تخدم في ال marketing، في les affaires réglementaires، يعني كاين بزاف les domaines. و en plus de ça تقدر تخدم ثاني comme هذه هي الحاجة اللي يعرفوها كامل الناس، اللي هي le pharmacien directeur technique. هذا le pharmacien directeur technique، يعني chaque zone de production ولا chaque boîte de distribution، je pense لازم لهم un pharmacien اللي يحكم كلش. هذا le pharma لازم لهم واحد يحكم كلش، لازم يكون un pharmacien. Salaire تاعو كيف كيف من 5 حتى 30 20 مليون، ça dépend راك تخدم، ça dépend l'expérience اللي راهي عندك. Donc maintenant نجو نحكيو على الملخص المفيد. انا ديت الباك تاعي ب 16 ولا ديت الباك تاعي ب 17، est-ce que ندير صيدلة ولا ما نديرش صيدله؟ هنا انا ما نقدرش نقول لك دير هذه ولا دير هذه، ça reste un choix personnel. Mais اذا انت يعني vous êtes un homme، يعني de sexe masculin بمعنى الحديث، ماشي مراة، تقدر دير la spécialité اذا حابها وراك حاب تنجح فيها وعندك قادر حاب دير des sacrifices باش تنجح، fonce. مازالو كاين les opportunités، soit en Algérie soit à l'étranger. À l'étranger on va parler sur ça après. سما كاين des opportunités، سما fonce، peu importe وين تسكن. Mais اذا كنت de sexe féminin، زعما كنتي مراة، اذا ما كنتيش تسكني في les grandes villes، يعني بليده، Alger، Oran، Constantine، même مديه، pourquoi pas، المهم les grandes villes تاع بجايه، les grandes villes تاع l'Algérie، شوية صعيبة لو كان دير صيدله. يعني لو كان راح ديري صيدلة يقدر تقدري plus tard ما تصيبش خدمه، لازم déplacer les grandes villes، و c'est pas facile باش déplacer في المجتمع تاعنا مع الدين تاعنا، يعني حيكون عندك pas mal d'obstacles. سما في هذه الحالة نقدر نقول لك la pharmacie ديريها comme troisième ولا quatrième choix. Je conseille de faire médecine ولا chirurgie dentaire avant ما دير la pharmacie. Mais à part ça، ما نقول لكم ما ديروش على الناس اللي يقول لكم ما تقراوش هذا التخصص ولا تقراو هذا التخصص، لانه الارزاق بيد ربي سبحانه. المهم دير حاجة تحبها، دير حاجة اللي تقدر دير فيها des sacrifices، حاجة اللي même لو كان تقعد 2 ans، 3 ans باش تنجح ماشي un problème، parce que درتها par amour. Parce que حنا la majorité اللي داروا صيدلة داروا صيدلة parce que حبوا دراهم. كاين بزاف داروها parce que حبوا دراهم، c'est pas le cas. Vous allez sacrifier باش تنجحوا. سما هذا ال métier ذاك حاب ديرها لازم تكون تحبها، لازم تعرف بلي كاين pas mal de choses، pas mal d'obstacles، pas mal de sacrifices à faire. سما اذا قادر عليهم، fonce. وفي les prochaines vidéos ان شاء الله راح نحكيو على la pharmacie à l'étranger، كيفاش راح تقرا ثما، la différence entre la pharmacie en Algérie، en France، de A à Z. يعني ريحوا معنا في les prochaines vidéos. Merci à vous، à la prochaine، au revoir.